Ljóð þið eig allar kindir, meiri og minni mögu heimdallar. Vildu að eig valföður vel fyrir telja, forn spjöll fýra þau er fremstu mann. Þegar íslensku rithöfundur kemur fer erlendis, kemur sem til Když se islandský spisovatel ocitne v zahraničí, ať už je to v nějaké slovanské zemi nebo kdekoliv jinde, tak si připadá jako bobulka šíchy v pekle. Je daleko od svých známých, od své rodiny. Island je malá země, Islanďanů je málo a pro toho autora to může být docela osamělé. Það getur verið ágætt að vera einn á þann máta. Ég er vlastně fajn být sám, protože mě tam, nebo toho spisovatele, tak tam neruší ty osoby. Je tam víc prostoru pro ty postavy, které třeba zrovna vytváří, a nebo pro ty, které teprve přijdou, pro ty nové. Taky se stává, že když jde spisovatel po ulici, tak se tam třeba na té ulici, tak se tam objeví někdo nový, koho by mohl do toho svého příběhu přizvat. Všichni ti lidé kolem vás na ulicích a na náměstích, tak vás mohou nějakým způsobem inspirovat. A jednou jsem prošel kolem muže s tričkem, na kterém je vyobrazený Hitler. A říkal jsem si, tenhle ten chlap, tenhle ten muž, tak nevypadá úplně jako nacista. A za 600 stran, nebo na 600 stranách, které jsem pak napsal, tak jsem se snažil na tu otázku odpovědět. Með mynd af Hitler. Og hérna, og eitt alveg 600 blaðsíðum í að reyna að svara þeirri spurningu. Ten, kdo se pohybuje v románech, tak nejspíš není nikdy sám, protože všichni kolem něj tak jsou zároveň skuteční lidé a občas i románové postavy. Získají nějaký kontext nebo nějaké souvislosti tím, že se na ně ten autor dívá se na ty lidi jako na něco mnohem většího, než třeba ve skutečnosti jsou, a snaží se tam najít nějaké ty souvislosti. Přestože je ten spisovatel osamělý v téhle práci, tak nesmí zapomínat, aby navazoval nějaké vztahy se skutečnými lidmi, protože nemůže žít jenom s těmi vymyšlenými, smyšlenými postavami. Děje se to v tom jeho vlastním jazyku a potom posléze i v překladech. A tahle ta činnost tak vlastně dokáže zmírnit tu jeho osamělost a vytvořit nějaké společenství se světem nebo ve světě. Při psaní této knihy zemřelo přes 2000 lidí, 200 tisíc lidí, 6 milionů židů, 17 milionů mužů, žen a dětí, bezmála 80 milionů lidí. Svět už nebude nikdy jako dřív. Já se jmenuji Martina Kašparová, pracuji jako překladatelka z islandštiny a na letošním festivalu Měsíc autorského čtení se teď setkám se Eiríkurem Örtnem Nordahlem, islandským spisovatelem. K islandštině jsem se dostala víceméně náhodou, ale teď jsem za to velmi ráda, protože mi to umožňuje právě takováhle zajímavá setkání. Hvað leitið þið til þess að verða rithöfundur? Að gera rithöfundur? Ég hérna bara eins og svo margir aðrir, það var ég þunglyndur unglingur og hérna fór að skrifa einhver þunglyndisleg ástarljóð og einhver staðar í einhverja ljóðinu var eitthvað, bara þú veist, hreinlega upplifði ég eitthvað sem að var eins og það væri stærra heldur en ég sjálfur og einhvern veginn merkilegra og hérna, og ég er ekkert viss um að það hafi verið þarna,
En ég ætla að upplifa það og það var sérst að hérna eitthvað sem að ég bara sem tilfinning sem ég gat ekki hætt að elta og hef ekki hætt að elta síðan sko. Já. Og fyrir það þú veist bara hvað ætlar þú að vera að þú veist bara vera þegar þú yrðir stór. Þegar ég var hérna fyrir það þá ætlaði ég nú eiginlega að verða ljósmóðir. Ljósmóðir. Ég hérna sérst að hérna eða fæðingalæknir eða eitthvað sko systir mín var ólétt þegar hún var bara ungur unglingur og ég var bara krakki. Og hérna og mér fannst allt í því ferli alveg bara stórfenglegt einhvern veginn. Og hérna og ég var alveg fékk það á heilann í mörg ár að ég ætlaði að verða ljósmóðir. Já. Og svo tók þetta við bara í staðinn sko. Sem ég sjálfur sér ekkert ólíkt sko. Þá hérna er satt að þú sért hérna að reyna að ganga fram á í verkum þínum. Kannski þú veist stundum og kannski bæði og. Mér langar rosa mikið að koma þúst koma lesandanum svolti óvart. Svona þannig að mér finnst þess að ég sjöntum um einhvern svona sannleikur í þú veist, bara sjokkinu sem að maður getur orðið fyrir. Það getur líka verið í húmór eða hérna eða bara þú veist, einhverju ógeðið eða einhverju þannig. En það hérna en það eitthvað svona í sem hefur alltaf slegið mig í bókmyndum hvað sterkast þegar eitthvað svona kemur algjörlega í opna skjöldu. Og það oft þú veist, mjög náskylt sjokkinu en kannski ekki alveg það sama. Myndir þú frekar hérna vilja búa í Brno eða búa með persónunum þínum? Í Brno held ég. Ég held að persónunum mínar eru of hérna of erfiðar einhvern veginn. Ég þurfti að búa með sumum þeirra í mörg ár sko. Það hérna ekkert sem ég myndi óska neinum öðrum sko. Ríflega 2000 manns létust við gerð þessarar bókar. 200.000 manns, 6 milljón gyðingar, 17 milljónir karlmanna, kvenna og barna. Tæplega 80 milljón manns. Veröldin verður aldrei söm. Při psaní této knihy zemřelo přes 2000 lidí. 200 tisíc lidí. 6 milionů židů. 17 milionů mužů, žen a dětí. Bezmála 80 milionů lidí. Svět už nebude nikdy jako dřív. Ne, joke. Ba ne, je to jen sranda. Mýju mann er heima, mýju.